pembukaan hunsur HAM. Acara pertandingan. Ai ma cerdas cermat Alkitab pakon umpasa seksi Bapa. Jadi memang mungkin aro kita untuk CCA dua peserta, untuk umpasa tolu halak. Sasintongni domma dokah pakon piga-piga minggu na salpu pe domma ipasingat pakon bani minggu on, tapi memang mungkin kurang persiapan tadi. Jadi hanami gencar hanami tene mangungkon pasal on, na gabe sebagai refleksi ma banta untuk ke depannya supaya kita bisa lebih baik lagi. Jadi holi mungkin na parlobei, halani otik do pesertani, holi na parlobei, halani hita tolu halak do. Nah, jadi baru salosei on pindah ma hita hujai, ase peserta ni umpasa boi menonton tadi. Ya, jadi holi pangindo nami bani Bapak Pendeta Malau buka bani tonggo sebelumni ai, holi mungkin atap adong. Ya, buka hita acaranta, buka hita martonggo hita. Ham Tuhan Naibata, na marhabangsa i nagori atas, tarima kasih Tuhan hatahon nami Bamu. Bani haganupan idop ni uhur-Mu, domma iahapkon hanami ibagas sadari on. Domma tongon ale Tuhan, ipuji ipasangap hanami goran-Mu marhitei kebaktian minggu nami, janah iuduti hanami haganupan horja nami bani panorang on, in ma na mangolobkon pesta olob-olob ibagas Gunung Jambi. Halani ale Tuhan, bani acara kegiatan panorang on, mangelek do homa hanami hu Bamu, ase Ham ma tongtong na mampargogohi, mangajari hanami. Domu bani acara on, lomba umpasa, cerdas cermat Alkitab, pakon berpacu dalam haleluya. Ase haganupan peserta, Ham ma tongtong na marmudu-mudu sidea, marhiteihon ni pertandingan on, age nami do on ale Bapa laho mamuji pasangapkon goran-Mu. Halani ale Tuhan, iondoskon hanami ma haganupan anggiat ni horja ibagas sadari on, ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus. Amen. Terima kasih ma bani kami na ijon, rangka pesta olob-olob, pesta na 110 tahun. Jadi, mengingat jumlah peserta luar biasa, kami perlambangan kita, misalnya itu. Hasil yang perlu dua, songon umpasa. Dong do haganupan rentetan-rentetan ni kalimat ai. Sehingga sada haganupan umpasa ai, bani awal das bani ujung. Contoh bani anjani. Laho hu Langgur Dolok, martandang hu rumah ni tulang. Eta hita marolob-olob, laho mamuji Tuhan. Jadi kan, tong kaitan ni haganupan. Maksud nami ijon, anggo dong holi penilaian na hurang pas bani nasiam. Halani konsep ni umpasa on, aha na dong na tertulis, pokokni na dong ibasa, ai do holi idea nami. Nah, jadi sonaha do penyampaian ni, sonaha antusanni, ai ma holi sada penilaian na boi dikanami. Jadi, lang adong istilahni tambahan-tambahan hunjai penilaian-penilaian ini. Artini lang secara pribadi, tapi hanya bisa marsahapkon umpasa ai do. Ini kan dong do ai logatni, dong do ai iramani, lang mambasa tumang ia. Artini disampaikan umpasa ai, diri tertarik ke mana. Maksud nami jai, ulang hanya sekedar melihuti, tapi sonang do ase umpasa on memang betul-betul kita nikmati dan kita pahami, sehingga umpasa selalu dong ibarat. Dari sini, Supi. Lagi pada jam on, jadi dua umpasa itu. Kosong, kosong. Jadi, nami selaku juri holi, aha do nilai nami, ai nilai ni. Ulang poli dong sonang nasiam, pasang nilai. Soalnya nami tolu juri jon, rata-rata boto do masalah umpasa. Jadi, maksudna holi, masih au, masih au. Jadi, ganti muncul persoalan banta, bani horjanta, ai ma hasil akhir. Menurut nami, atap pe lang menjadi juara, tetap ma hita semangat. Lalu kita memuji Tuhan banyak oleh Tuhan. Jadi, anggo bani Melayu, pengaturan di pagi. Jadi, tetap sudah pemakai on lagi, kita mariana, marsahapi, marjuali kita, ibarat itu perlu otomatis dengan kita. Jadi, sonai ma bani konten bahasa tahun, bahasa satu sebulan ini, jual ketiga belas. Horas ma hita ganupan, tongtong ma ijumpati Naibatanta. Ai ma tongon. Bapa Inang, na iparsahapi hanami. Mudah-mudahan ma panai marhitei teks ni ai, lang tarpakurangi holi usih ai, ma dohar manambahi nilai. Jadi jon, pada sekarang langsung umpasa dong bani olok-olok. Sing malas huta, mendapatkan dan bahkan tarlobih manjalo olok-olok ai, gabe hagoluhan ibagas pargoluhan. Anggo i juma, samoton do simardu ruma, robohon do homa hayu boting. Tonggo hatarimakasihon ni hita jolma, pasal olok-olokta marhitei Tonduy Na Pansing. Ai ma tongon. Na paduahon. Bahat i silobutu bulung ni pinta-pinta. Ialop hu juma, dohorhon bah mata. Selamat marminggu ma hubanta, parolop-olop halani Naibata. Ai ma tongon. Na terakhir pakon na patoluhon. Marboras ma gadung julur i tanjuma nami, marboras homa gadung julur i talun madear. Marmalas ni uhur ma hita GKPS Jambi, marolop-olop marhitei das ambilan na madear. Ai ma tongon. Terima kasih. Ya, Bapak Sintua S. Purba. Ya, tepuk tangan. Terima kasih, Pak. Jadi, hanami pe coba hanami do, mambaen umpasa, dohar-dohar, melalui umpasa on mamuji Tuhan. Ase dohar nang holong ni Tuhan, ase iubah ma situasi panorang on tene. Amin. Ini parlobei, sonon. Siap sagira juma ni parsihorna, ijual 3000 lantaran boleh sono. Age pe musim corona, tetap ma hita marminggu, dan asal hita marolop-olop. Ai ma tongon. Na paduahon, siap cabe rawit, ijual di dolok Hermon. Age turun, age naik turun harga ni sawit, ulang lupa hita marsermon. Na patoluhon, siap cabe rawit, atur di gadung kayu. Age naik turun harga ni sawit, ulang lupa hita marminggu. Ai. Talun ni parsilayur diarushon togu, age turun naik harga ni sayur, ulang lupa hita marminggu. Terima kasih. pakon apa, sayur. Mantap. Oke. Jadi sonari peserta na terakhir, ai ma Bapak S Damanik bani GKPS Tanah Kanan. Iya. Tepuk tangan. Terima kasih, pangoli nami Tuhan mambere benang manorang sadarion, ai ma na laho memeriahkon otik tentang pasal olob-olobta. Dan terima kasih ma hubani hita ganupan, jon dengan ma umpasa tersungguh mambaen gairah hita bani panorang olob-olob on. Ai ma na parlobei, bacaan nami. Marsoban hu harangan, halani dohor ma panorang pesta. Selamat ma pesta olob-olob ma banta haganupan. Sai lambin tambah ma tongon haporsayaonta. Ai ma tongon. Na paduahon, margula tagan-tagan itutupi bulung na nalus. Ulang adong be Naibata na legan, sobali Tuhan Jesus. Ai ma tongon. Na patoluhon, habang ma habaria hu huta Aek Kanopan. Diatei tupa ma bani panitia olob-olobta, andohar ma tongtong iramoti Tuhan. Oh. Terima kasih. Iya, mantap, mantap, Bapak. Iya. Iya, mungkin karena kurang mantap-mantap ya, mungkin ke depannya bisa lebih ramai lagi. Iya. Jadi, atap adong kira-kira pesan-pesannya bani dewan juri, ya, Bapak Sintua yang lagi. Biar itu panjang. Orang sini botor umpasa, tapi pasal umpasa, hak botor. Pantun kan, jadi sebenarnya yang pertama, terima kasih buat yang sampai rumah peserta. Lalu, luar biasa dari Indonesia. Ya, merespon tadi. Tugas-tugas di panitia, seluruh kita, ya, perlombaan yang sesuai dengan protokol COVID. Tidak melibatkan banyak orang, tapi menarik. Terima kasih banyak, siam. Semoga teman-teman sayang. Respon mulai kuliah kita kurang tadi. Anak-anak, sepakat sonai di Indonesia. Terlebih kita di Indonesia sama, nah, Kota Baru. Jadi, satu tahun memang ada anggapan umpasa itu sepele. Oma, na umpasa sepele ai kita. Padahal umpasa itu adalah podah. Podah pantun. Pantun itu biasanya pantun untuk kehidupan, nilai-nilai kehidupan masyarakat, mengharapkan orang supaya hidup dengan baik. Nah, on ma kelemahan Simalungun. Anggo Toba, HKBP Jambi sudah mengadakan lomba kata beberapa tahun lalu. Umpasanya banyak. Kita Simalungun, umpasa anak dalam. Jadi, kami terima kasih cukup bagus mengenai sama tadi Bapak Sekjen lagi mengenai ke depan. Mungkin sekolah minggu kali yang perlu pesta Natal juga perlu umpasa. Namanya Natal, Bapak Ibu. Saya dari umpasa, umpasa adalah podah yang disampaikan secara halus, perumpamaan. Jadi, cukup luar biasa sebetulnya umpasa. Tapi sonai ma pakon ni sonari, malas uhur, khusus untuk, kalau di pendeta kan tiga-tiga orang bilang tanah kan, cuma umpasa, Pak. Berarti cukup menarik umpasa itu sebenarnya. Nah, apa namanya, menarik ai, ya, mantap dahulu kan, tidak nami, umpasa on. Karena kadang naik, mungkin pas lagi aku sasawit, kalau turun sasawit, mana? Sampai lari, terus sawit. Nah, ini dengan umpasa cabe rawit, ya, bisa lah memasak ikan mas kan, ya, Pak? Lain dulu memang kayak sekali. Jadi, di nami, terima kasih mau bagi panitia, ya, Pak, panitia. Ai ma tongon. Ini. Iya. Lang boi jadi peserta kan? Ayo. Na parlobei. Iga ma bahasa on, lima lah ini. Baso kam gila. Baso kam ganupan. Bekam ma, sidong contoh, bekam ma. Karas bekam, karas. Kukus ni roti tawar, bulung galuh na dob tinulus. Baritahon hita ma Ambilan na Madear, hagoluhon ma Tuhan Yesus. Bang, maju tikam, Bang. Ah, biar mantap suaranya ya. Sip. Sanggah panorang parporangan penjajahan, na tartangkap gati do masuk sel. Anggo laho ham hu partonggoan atap hu parmingguan, ulang homa hatadinganda age Bibel. Apa tuduhon? Anggo marga palain-lain, adong do na marlawei, adong na mardesang. Age pe hita gadah online, tongtong do Jesus pangarapan. Obat to. Bekam terus, Mas, terus, terus, terus. Iya, baik, baik. Iboan sektor Korintus do siluah galuh pakon ni gomang. Tandani hita na dob maluah, manggoluh ma ibagas holong. Ratah bulung ni sanggar, songon omei, songon tolong. Buah ni Ambilan na Madear, ai ma damei pakon holong. Tangkiang na ihorot, bulung ni BHP Nelus. Bahen ma homa ai gabe palas ni rumah. Tangi janah orot ma tongtong bani Jesus, marolop-olop ma hita marmegah-megah. Ai ma tongon. Dalan hu GKPS Tanah Kanaan, urahan do lewat dalan penerangan. Anggo laho ham hu parmingguan, ulang lupa da pasirsirhon galangan. Ai ma tongon. Pas, pas. Iroboh ma pohon jati, oh, ihorot gabe sangkalan. Oh. Ase lambin halus, igusgus ma make amplas. Oh. Pangidangion ni GKPS Jambi, torus do dear mardalan. Age pe musim ni virus, lang adong na malas. Ai ma tongon. Bapak Pendeta Rian Tondang, melayani bersama dengan penginjil. Bukti kita sebagai anak-anak terang, beritakanlah berita Injil. Iya, tepuk tangan bagi Bapak Siswa Taro. Iya. Ayo dah. Mani kembali marpantun dah, dewan juri dah. Kan ayo. Berarti boi bang manilai bisa nomor apa ayo. Oke, ya. Terima kasih ma bani hita ganupan, terima kasih bani nasiam peserta umpasa, pakon haganup dewan juri, pakon haganupan penonton tadi. Jadi, domma selesai pertandingan. Ya, acara ini dilaksanakan Minggu tanggal 6 September 2020. Untuk pertandingan dari GKPS Jambi. CCA pakon Pacu dalam Haleluya. Ya.